dilansir koran viral dari Akurat dengan judul Sukses Kolaborasi dengan 3 Komposer Rizky Billar Aku Sempat Minder. Akurat tanggal 6 bulan 2 2021. Dilansir dari Akurat.co, pesinetron Rizky Billar kembali menjadi buah bibir warganet. Kali ini bukan soal hubungan asmaranya dengan Lesti Kejora, namun perihal sudah sukses menyanyikan lagu Salah Benar dan kolaborasi dengan 3 komposer. 3 komposer itu antara lain Tengku Safik, Bambi Nur, dan Mario Kacang. Kekasih Lesti Kejora itu mengaku sempat minder kolaborasi dengan nama besar 3 komposer. Aku kayak sempat minder kolaborasi dengan 3 komposer gitu sih. Sempat juga kayak ada rasa, waduh mampu gak nih gue, ujar Rizky Billar di kawasan Tandean, Jakarta Selatan, Sabtu tanggal 6 bulan 2. Sebab lelaki yang akrab disapa Billar itu merasa ketiga komposer itu memiliki jam terbang tinggi di industri musik tanah air. Karena mereka memang terkenal, mereka para penyanyi top, dan mereka juga selain di balik layar, mereka juga pencipta lagu, jelasnya. Namun Rizky merasa akhirnya kerja keras dan berusaha melawan rasa gugup dalam dirinya terbayar. Semua itu dibayar dengan dapat posisi trending ke-6 di YouTube Indonesia. Bayangkan itu hanya satu hari tayang saja. Alhamdulillah ketika saya mendengar hasil yang kemarin secara kemasan video klip, secara lagu, alhamdulillah saya senang, saya puas dengan hasilnya, tukasnya. Lihat artikel asli, link di deskripsi. Thanks to Akurat.co.